Abo position tong nor abo kaisa muitonar di je sa jara potong di thutui man jara pongtong chama jara pongtong berai pro pongtong sini dapha bo position tong abo kaisa muitonar di naro jesa samung tangmani sakangno sini dapha no wansuk di abo tomong wansuk ka hangke norok jesa samung hamya tangmani haksala tong manano ang tini sana naimani hingga sini dopa sasai paine ni jarawo kebeng mung kabang matongo o kebeng mung no mesene mangkang ka sibisi bokuso kaiman nai taborong di sini dopa leka poriman jara serengman jara ingresi mama jara tabai internet ni jara o jarawo serungui teman jerawo logo-logo tay kisah hamya mana haiman neroksio abang kadrak drak sama ni ba sini do pani borok immature thui tong baikya tabu nerok joton siu kami au aku liu ciminya kami utong nerok joton siu ang anis lain nerok tep sikena mahan immature chikla rok thui tongmani bagai tabo population o chini dafani borok bangnan le koi taibo komi phaiga te sebrok obono naidi ni sana ne maisa tamne hinke democratic go hinke borok kabang nanango tabo trak samani chimenia sini kaca family koroksa korong koroksa si bang hai cia se mani tabo population growth to hingke bo 0% si sogudio minus ya korong ne hingke 0 ar koroksa hingke minus o sogui tamoyo hingke tabo sini do pharo population 1 sogui nai ne dinaro sini do phabo jaga sogui nai tamo je sajara phano tamuni jungkha mathematical jug scientific job sing calculation khai nai khangke next 10 years ini dofa population busu sogui nai tung nai ne ke nukja gaisi tabo overall tiprani bo government no purungman hike busu 36 lakh ni kisa besi hun huitong piaba bising haino official bade hike or tini ya babungja engke tabuk sung nai ne di sini dofa sung a jagao tongna nangnai tawo sung sini o hawa tongna nangnai piaba sung thangi tongna nangnai borok haike thangi tongna nangnai abong ka te sebrawan sumu norok tini orok freshers ni phaika sung tongthlai kha masalai kha sini kausa narak lai kha abto oke tongnam nango piaba wan sugina di norok o jaga phaika mane norok niji sakno sung kaisa chini dafani bagai sung sacrifice khaine hine tasingo chini anches kang sai thanai ro chini ata bikram joy rupini bo tiese bo president tongkha bon olo bolong thangkabo bolongo tien bithangoi boni life no bo sacrifice kya tamne hingke bo sama nang taw kok thacha muido manu ang thangnani bagai hingke ang madhyamik pass ongphurono ang chakri kheka ang thangui mangkha phiaba ang srungka BA pass kheka MA pass kheka LLM khaika khayui dafani bagai ang khaineni bagai kaitorano jorarikha niso norok bhaino norok tabo college porikha college pore BA pass hongnai ba university pore ne rok hindi BMA pass khaini hindi norok bahaino norok ni ning sak ni bagai simia dofani bagai tongna nang nung nini taku buku kri hingke nini dofa kri ga nung sabai tongnai baro o agli nok tangi tonglai be kata bu nini kamiu borok kabang tongkha sinung agli tong manai kaham khlaioi nono baike sabo dam rinai nung kabang ke sinono dam rinai nono borong rinai tini ne hai tongbolak
tai BCC ni ulah ke tini hai tongla bon bagino wan soguino sung nai thai TSF rok obono khlai thai TSF ongkha guiding star TSF ongkha athokri o athokri ni chinna tongo aisuk ni athokri bo ongkha dik ni nai khani jab ni so hain bagino sung sacrifice khane nangnai tai kaisa kok TSF assignment jaran chimino roman script by kok borok ni phayu abo tau bo sung roman script by kok borok maya ko abo na romui to nar de tai kaisa poi nong kha bumung slaimani sini tibra hani bumung slaye bumung tisa rongni hapong hatai rongni bumung ro slai jakoi thangbai mani rongno kipilna ni tau bo manja ko kaisa kani bade abno muitonar din ro a jaga sak sak ni bumung no bo muitonar di ang tini norono obon kok sarana yu ani bumung kha montu koloi wanji bumung abo serai saun rona tabo angania montu koloi krikha tabo ani bung muk thang koloi buino sawani sekang nijini tigong dihni sana nemasian noro abo kaisa revolution nango TSF rona ang koina musugo abonuti drive special drive di sakni bung bai sak sini jagdi sakni kok thai bai sakni mani kok bai sak sini jagdi abo nango jung buino chimi sakangya jung sak sa ongnan nango abo buini hamya samania jung buin bage hamya khlane thangmania jung sak ni bagai kaham khaina nang abo sikok sangnai mana bongka student of the backbone of the nation hintaisen sinata Somarendra Samani backbone bomno hon ingraji ta norok tep kang kasuan sai bisimani bomol bisimani bomol jodi unko bomol ni unko backrank jumung thik ka boborok keplang ke himi thang maya hain bagino o srengnai rok student ni bising tino obro joton snam thanganang tai kaisa sana yo ang common sense himani ke obo je sina nango abo sithai tabo norongna ang hamya sana thangmani ya tabo ni jora age sung college pori toman jora haya tabo ni jora ongkha internet ni jo YouTube jo ton mano neto jung naikhan ke jo ton mano tabo ke buno tai singnam nanglaya omtui phona lai sine nungnai ba ne biner burdi te mane note information phonong kha singna nanglaya google thangi singkan manai thang hiaba okara rogno borong rinan ke tapok din sana ne mansya ma phano borong bidi ma phano thokoi o borok te kusu kai maya hichi tamani ke kabang ma borok aguligo porina phaitene ma phano thokoi khalai phai tung tabo abo TSF ro nai din sana nai mana tamani ke amti tumung waisa thoko khangke waisa saya saka saya ang ke bo next time bo khlai hain bagino TSF rok age sung TSF khai tong puro amti rok jo ton manayu sini do pani tam hamya tong tam hamya ongi tong kha abono naino makhlayu hain bagino TSF ongkha lama phunungnai bo kunu dofa je bororok je kunu family phanongkha je sa borok phanongkha tomung sai ni digi thang tongkhangke abono manai thai
Tai ang sana naim sumani sana mu sumani kya basi sung dese bro bo kaisa kaisa atukri hayong de bono nai srungjang lai jak phia ba bola dese bang khaiter no neta khai na yang lai tomung sidra langmani hinjak kan ka tong yang nai bo tomung dese jadi khai tong khang ke bo bini tomung